sebulukunatha njengaba bendlenkulu omakhungu onkila novapho noma nontshanga sodibandlela onontanda kuphakanyiswa pheshe kothukela phezu kwentaba yelenge siyanqula kaloku xa thoyo siyacamagusha sithi is Friday 18 March 2022 ke bantu abahlelulo olosuku lokuxuba siyahlanganisa bathi siyathaka kwela cala lingaphaya apho namhlanje siphethe khona ithambo ledonki. Besithethe ngedonki ke kule veki ibe phofu iyidonki yala veki sirhuqe idonki yakudala seza nayo kule veki sisaqhuba ngayo ke lo donki. Kwalena ke isession ibiyisession ebefamba is last Friday kodwa ke ngenxa yento zelilizwe ibeke lo topic inamhlanje siphethe lonto ke siyakhafula ke bantu abahle siyalanda senza lento kuthiwa sisikhafulo sokulanda silanda ngayo idonki. Phambi koba singene ke budonkini sikhumbuza bebhalisile kwisikolo sithi ubhele ukhe wanako ukuba ngathi ubuvele into esilungu kuthiwa you are swamped ke sabo buxakeka yilento yale venkile kwa my friend kwacaba kunzima iveki neentsuku zaqengqeleka ubhele eswamped noko ipressure yehlile ke ngoku sizawukwazi uphinde sijonge ezinye izinto sithi nina ke bebhalisile mhlawumbe kule weekend nizawubhalelwa individually so that kuthi kuphela i-month end abe ofana uyangena egroupini apha kwegroupini so that on the first Saturday ka-April umgqibelo oqala siqhube isikolo sifuna kulonyaka noko izinto sizenze ngenye indlela kuba kaloku uyayivamos siphethe lonto lodonki ke bantu abahle singakhange sibe lento siyayitsala sithi nasingeneni kuyo lento isikhafulo sokulanda. Kulandwa ntoni ke mntana omhle mhlawumbi wena unomdla wento zilandwayo bayalanda abantu balanda izinto zabo yabona ke xa emayezeni kuthiwa landa mani landa noba yintoni efuna ulanda omnye ulanda imali zakhe zatshona kwatebha omnye ulanda isithandwa sakhe esathathwa ngunoteksi wasedikeni omnye ulanda abantwana bakhe abayotshipa ngapha eGugulethu bahleli phaa kwakhikhi eGugulethu abafuna ugoduka balandwa ke ngazo ezi zikhafulo omnye ulanda loo nto iyo efuna ukulandwa siyalanda izinto zamayeza ngelinye ixesha are very non-specific ukuba uyalazi nje igama umzekelo xa ulanda into zakho zakwatebha you must know umphathi wakwatebha at any level or you must know u-HR or u-finance waloo ndawo imali yakho ekuyo. Siyadlula ke sithi phambi kokuba singene ekulandeni i-reminder leseyiqhelekile abanye bathi xa bebona la arrow bacengceleze nobhele bayamazi uba uyaphi ubhele usayigxininisa lento kuba kaloku isentsha lento isafika ukuthi wena mntu olapha eMonti ukuba wena uyazi iKids Beach if usuka e-East London uthatha le ndlela ithi West Bank ugqitha i-East London Airport tyatyumeze ke ugudla ulwandle wena ingathi uye Port Alfred Port Elizabeth Cape Town yayibona mos bathi ngu-R72 yile ndlela igudla ulwandle xa udlule i-East London Airport uyahamba ke from East London Airport ukuzofika kule 10 izawuthi Kids Beach is about 20 kilometers maybe slightly less but somewhere up ko 20 masithi less than 20 uzayibona i-10 ethi Kids Beach uyangena kula 10 on your left if usuke eMonti then uzawube sewubona ke ngoku i-filling station igarage ngenapho ilapho le venkile masingayidwabiki into yasevenkileni basiyayiphinda singene kubo ubukhafulo obu isikhafulo sokulanda. Siyasihlanganisa ke mntana omhle nanto siyenzayo sithi dibanisa le naleya and then sikunika i-add-ons i-add-ons ke ngabantu bafuna into ezininzi wena mntu othi ngathi enough le uthathe wena ufake okokuqala sithi sifuna ithambo lomqolo wedonki yile ndaba ekuzawuthiwa si-spinal to yayibona mos yayibona elaa thambo lomqolo ufune laa thambo lomqolo ozawulingqusha ukuba uyakwazi ulikrwela ligreyita loo nto iyo okwazi uba ufuna nje iphawuda phaa kulo elaa thambo siyathetha ke ethambeni ukuba ndifuna uyondenzela into ethile ungathathi nje ithambo eli thambo noba yidonki eyafa ngo-2010 ngo-2019 ngo-1907 sifuna ispirithi salaa donki ilandayo lithambo layo
Lisicenga le donki sithi amondilandela imali yam ipha kumakhwetshube ndamthengisela iitapile akandibhatala mayibuye imali yasekhaya. Kutsho wena uthetha nedonki. Okwesibini, khawufumane impumlo yenja, izawuxakekisa ke lena indawo. Kodwa xa ungumntu wento ezinkulu inja iyafumaneka manantsi beyitshayisile ecala kwendlela. Fika wena uthathe impumlo, uba unezembe xabe ngezembe and then uzayibophela ngecingo uyoyomisa kuloo ndawo izawuba ingenalanga. Yabona ezi ndawo zo-cool dark place, so that iqwayiteke slowly ingakhange ibe iyanuka iphuqeke impethu. Le nja ufuna into eza kukusezela, kuthiwa kuthini when you trekking urhogola. Loo nto yiyo, ufuna inja eza kulandela umkhondo oya kule ndawo ofana uba uye kuyo, nomkhondo wobuya mntana omhle uba kufuneka ibuyile le nto. And then ufune umthunyelelwa. Uyayiva phaa, ufuna umthunyelelwa. Bakhona ke abantu who like to pair umthunyelelwa nomthuma lo mncinci. NgesiZulu bazawuthi intuma. Umthuma lo umncinci uzidibanise umthunyelelwa. Laa mthuma ke wona uyawuthatha nje buyilaa nto engathi yitumata, noba ugreen noba uyelo, it doesn't matter. Sifuna ezaa pete phawunda wena uyingqushe uyomise. Xa sewuyomisile ifine uyidibanise namayeza usezawuqhubeka uwangqusha. Sifuna into zothuma apho mthunyelelo omthuma. Sifuna ziye ziyolanda le nto yethu ibuye. Angoko umthunyelelo hamba uyowufumana wena uzawufika ukhona kwi-herbal shop. Ukuzotsho ke kulena ziyafumana kwi-herbal shop except laa nto besithethe ngayo yenja. Yabona inja nantsi ecala kwendlela, yabona mosiphanga kokwenu. Sifune uvendle. Uvendle akakhathali, uvendle akavilaphi, uvendle uhamba naphantsi komhlaba. Uvendle bathi is waving pelargonium. Sifuna ke xa ufuna uvendle ungafuni noba ngowuphi uvendle, mguglishe uthi waving pelargonium. Laa family yegeranium ke lena mntana omhle, abanye bayibiza ngokuba lunyawo lonwabu, abanye bathi lunyawo lwenkukhu, abanye bathi yintoni, andifuni ulibiza ke lingathi liyathuka. Uyayibona ke kuba nabantwana bamamele. Yiyo i-waving pelargonium. Apha ngaphantsi ligaqa, and then elaa gaqa xa ulithi ngaphakathi uba ungalikhatha ingathi lenze ii-rings of different colors, not totally different, but uvendle. It must be waving pelargonium, not le nto bayiqhela ukuyibiza uvendle. Sifuna Mazwalayithole, sifuna umthole mntana omhle. Uyafumaneka kwezi ndawo sihlala kuzo, uyafumaneka kwii-herbal shops. Wena uvele ufike ufune Mazwalayithole. We normally caution kabantu uba ingaske amayeza ungawathengi sephawundiwe, because kulapho urojwa khona. Uyofuna umthole ubomvu, abanawo umthole lo ufunayo, banayo enye into ebomvu bakunike yona. Ufumanise uba ngoku le nto ibhidanisa le combination sewuyenzile. Umzekelo, uchitha ibhunga ubomvu, uyadibanisa le nto ufake uchitha ibhunga, achithe eli bhunga liqalwa sithi. Siqala ibhunga apha ngoku wena uyalichitha kuba usebenzise iyeza elingelilo. Ngumzekelo nje lo esithetha ngayo. Ufune umemezi. Xa ufika baza kubonisa umemezi omnyama, umemezi obomvu, umemezi omhlophe. Funa lona umhlophe okanye obomvu, between the two. Ukuba uyafuna ungayixuba ke loo mimemezi, umemezi obomvu nomemezi omhlophe. Uyinto ethandwayo eyaziwayo, ingakumbi apha eMpuma Koloni sasiqaba imimemezi ukwenzela uba sibe bahle zingekabikho eziambi ezinto yazibona mosento zaye zasitshisa ubuso. Umemezi wona ubungasitshisi ubuso, besithambisa wona okanye sithambisa inongwe, ilabatheka, ukwenzela uba sithandeke sibe bahle. Le nto bisikhupha nemigqwaliso. Umemezi ufuneke mntana omhle umemeza. Siyifaka siyidibanisa ngabomba ilandelelane, so that uyibone ukuba asinto inye le. Ufune umemezi, ngoku ufuna umemeza. Is not the same thing. Apha asizukhwaza mantsawuma ngomlenze omnye, simemeza side sivuza imifinya. Nazo ke ezakwabhele, njengoba sisithi zisixhenxe nje, u7 uthi complete. Yi-number of completion u7. Kulo 7 we've got u3 osesa spiritual nto uyibambile, and then kubekho u7 u4 rather ongula physical whatever. Uyazibona mos
metaphysical, physical xa zidibene ziyi-7. Dibanisa ke wena because ufuna ibutho wena, ufuna into ezinkulu, into ezininzi. Faka ezi ubuyafuna umwelela kwelingaphesheya. Thatha umwelela wena udibanise ukuthi mazithe ezi zinto zakho xa sezibuya naxa zisiya zingohlulwa nto, zingoyiswa mfula nantaba namlambo nanduli, ziwelele ziyofika ze ziphinde zibuye. Undivile mosi sitheni? Sithe add-ons, meaning yonke le list siyibizayo ngoku awunyanzelekanga ukuba uyifake, awunyanzelekanga ukuba uyifake yonke, uyakhapha nje. Sithi Abakqonkqozi, uyeke ke le kabhele ongakwazi ubhala, not Abakqonkqozi. Yayibona ke xa uya ko-KZN bazawuthi abangongozi, azifani mosenye ngumthenyi busihlahlana esithile. Faka mani uba abantu bakokwenu bebesebenzisa yona le nto yethu yamayeza namagama, kuthiwa hayi imboziso apha ekhaya inje, eyenu imboziso inje, eyethu imboziso inamandla kuneyenu. Hayi mani, abantu balapha ekhaya bebesebenzisa le, abakokwenu bebesebenzisa leyo, ziyasisebenzela ezi mboziso. Fumana ke wena umhlaba walapha ekhaya. Ukuba unqanda ufuna ulanda esasinqandamathe esathathwa indoda yasedikeni, ukuba esi sinqandamathe siyalazi elikhaya, thatha umhlaba wasekhitshini nomhlaba wasekamereni, ezo ndawo zimbini, tshayelana phantsi kwebhedi wena, umbize ukuthi indawo alala kuyo yile. Uthi eyona ndawo busima kuyo ndenzela ikofu yile. Ukuba yindoda uzawuphinda utsho eyona ndawo ulala kuyo yile, eyona ndawo bendikuphakela kuyo yile. Ufumana Mazwahlabayo, sisibharha ke eso. Ufuna xa uthethe mani, hlaba into yofika apho kufanele ifike khona, ubulanda imali yakho apho ilandwa khona. Okay, sithethe ngemihlaba. Xa wena ulanda imali yakho esemntwini, umhlaba ke awuzuwufaka, uyayiva mos? Uyivile leyo mhlaba, awungeni xa ulanda. Kodwa ubulanda umntana walapha ekhaya owatshipayo, umhlaba wakho kwabo lo uthi makabuye, isinqanda uyasibiza. Sigqibothi Amazwahlabayo, sifumane uzililo. Xa sethi uzililo ke, yilaa nto izawuba ngathi wena mntu waziyo umhlontlo. Izawubantu umhlontlo, but le nto yisayizi kacikicane, ayinameva ayihlabi le nto abantu bathi iyahlaba. Is a carpet. Uba uyadrayiva along the road kwezi ndawo zingathi zifuna uba neenduli, misa nanku uzililo uyafumaneka. Sifuna lowo, le nto isayizi kacikicane. Not engenye into, ukuba yenye uyitsibe, asifune elinye igama, hayi lo ngumalilisa abanaye akafani, iconfuse. Sifuna uzililo lo ungathi ngumhlontlo, sayizi kacikicane. Sidlule sithi Ndabula valo, abuze kumntana esikolo uba owuphi, lo ulixolo, lo uyingca okanye lo ulilitye. Sithi kule game akhe sifumaneni lo ulixolo, not lo uyingca, not lo ulilitye, lo ulixolo. Yabona ke lo ulilitye mntana omhle uneendawo asebenza kuzo, ingakumbi xa inguwe lunolo valo, sesithanda usebenzisa yena. Lo ufuna xa ukhwaza litsho uvalo. Litsho uba ngumntu okwelitayo, umbuzo ulala njani unemali yam, ulala njani? Umbize umtsho. Hey, sithi ntsula ngubheja ke lo, ngumadwaleni ke lo, sithethile ngaye ubheja kulo elikhaya untsula. Sathi eyedwa nje siyamnqunqutha, sikhwaze, sitsho uba sithi sifuna kwenzeke ntoni ngaye untsula. Namhlanje simdibanisa naba bafana sebekhona apha ukuba simfakile. Uyayibona, ezi add-ons ke ziyakhapha, azingomain. Uyabona mose xa ubutyile ngoku wathi izikhuthwa zintoni ezi zilandelayo, azinyanzelekanga noba uzityanga ezapudingi mase uhlutha, ndithi siyavumelana. Nantso ke le nto, yihlanganise ke le nto yakokwenu, ngqushile mos wena wafaka konke okufakwayo. Isikhafulo asifuni uthi yenza esiphi, abomamele ezinye isikhafulo, omnye ufuna into azayihlukuhle ebhotileni, omnye ufuna into azayivuthela esandleni, omnye ufuna into azawuphalaza ngayo, omnye ufuna into ixhomekeke kuwe ukuthi uyenza njani. Ambomamela nje wena izikhafulo so that lena into ibe yeyakho, ingabi le ngoma yekwayari caba sonke sikhwaze ngokufana. Amayeza ngafana, uwathethisile, asithethanga ngokufana. Masambeni ke bantu abahle siyokhwaza zibuye. Ingxaki yenu nina aniye nitsho ukuthi ndayenza ke le, ayenzeka, ndayenza ke le,
yenzeka anitestifayi kule nkonzo. Umvangeli uyashumayela kodwa nina anibuyi nithi, heyi, ndithe ndidlula phambi kwakwaToyota ndabona ndikhwazwa kodwa nantsi imoto yakho. Nikhe naya kwezaa nto kuthiwa zii-prosperity gospels ezizixoka kakhulu. Masiyiqaleni mani nalapha laa nto yoxoka. Uthi, heyi, into zakwaBhele, ndithe ndidlula ngakwifektri ethile ndabizwa kodwa izopeya, umvuzo wakho sewugqityiwe. Masiyeke ilale ke singekaxokisani sisenjalo, siyodibana ngomso ke Saturday camago.